Moyo wa kanisa, mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunakuwa kwenye robo ya 4 na kichwa kinachosema la mission de Dieu, ma mission. Utuma wa Mungu, tuma wangu. Tunakaribisha kwenye juma ya 11 na somo linalosema la mission auprès des non-athées, deuxième partie. Utume kwa ambao hawajafikiwa, sehemu ya pili. Verset à mémoriser. Alors Jésus lui dit, femme, ta foi est grande, qu'il te soit fait comme tu veux. Et alors même sa fille fut guérie. Matthieu 15, 28. Fungu la kukariri. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Mathayo 15:28. Swali, comment, changamoto, tunaweza kufanyaje? Swali, comment, changamoto yote usikose kutuandikia kwenye namba yetu ya WhatsApp ama kutuma comment hapa. Karibuni kwenye somo la leo, usikose kusubscribe, like na kushare kwa watu wengine. Barikiwa. Mpendwa msikilizaji, tunakusalimu na kukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Shalom mahali pote ulipo. Asante sana kwa muda huu. Tunakukaribisha kwenye mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo inakuwa ni siku ya vendredi kwenye parti ya reflexion avancée, ama chunguza zaidi, ambayo ni ya leo vendredi. Na hapa kwenye somo leo tutatoa kifupi kia somo ya juma mzima na kujibia kwa maswali fulani fulani. Hivi wewe pia ukitafuta kuwa pamoja nasi unaweza kuandika kwenye comment ama kwenye namba yetu ya WhatsApp. Tutakuwa pamoja tukisaidiana. Nimekuja na mke wangu Winnie Mbavulikira na mtoto yangu hapa Samuel Kakumbika, na mimi ni Pastor Meshak Sikwaya. Sote hapa tunakuwa ni wanafunzi katika chuo ya shule ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hivi karibuni kwenye somo la leo. Kabla hatujaanza, nilipenda mtu mmoja kati yetu hapa tuweke mikononi mwa Mungu ili kwamba Mungu atuongoze kwenye somo la leo. Ombe. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umetumalizisha juma na salama. Tumejifunza mengi kuhusu utume. Tunakusihi uje uongoze hii somo kwa jina la Yesu. Amina. Hivi asante kwa ombi. Tunakukaribisha kwenye uchambuzi wa somo la leo. Tunakuwa kwenye robo ya ngapi hivi? Samuel, unaweza kutuambia tunakuwa kwenye robo kwanza ya ngapi? Tunakuwa kwenye robo ya 4. Robo ya 4 na kichwa kinachosema nini? La mission de Dieu, ma mission. La mission de Dieu, ma mission. Très bien, bravo kwako. Mungu akubariki hakika. Na leo tunakuwa sijui kwenye juma ya ngapi? Unaweza kutukumbusha tunakuwa kwenye juma ya ngapi? Kwa uharaka sana. Asante. Leo tunakuwa kwenye juma ya 11. Juma ya 11. Asante. Mungu akubariki pia. Inakuwa na kichwa kinachosema nini? Inakuwa na kichwa kinachosema utume kwa ambao hawajafikiwa, sehemu ya pili. Utume kwa ambao hawajafikiwa, sehemu ya pili. La mission auprès des non-atteints, deuxième partie. Kwa juma iliyopita tulizungumzia la mission auprès des non-atteints, première partie, na leo tunakuwa na furaha ya kuzungumzia la mission auprès des non-atteints, deuxième partie. Verset clé inakuwa kwenye Actes des Apôtres, Matthieu, tafadhali. Matthieu ama Mathayo 15:18. Matthieu 15:28. Nasema, alors Jésus lui dit, femme, ta foi est grande, qu'il te soit fait comme tu veux. Et alors même sa fille fut guérie. Alors Jésus lui dit, femme, ta foi est grande, qu'il te soit fait comme tu veux. Et alors même sa fille fut guérie. Parole de l'Éternel. Lakini kwa sababu ya muda leo tulipenda tuende kwa haraka sana. Na kwa hivyo nawasihi kwa somo hili ambalo tumejifunza la mission auprès des non-atteints, deuxième partie. Nilipenda kuwe mtu ambaye ataeleza kifupi ama kile kilichombariki tu katika juma mzima. Kilichokubariki, nini kilikubariki kwanza wewe binafsi? Kila mtu binafsi atoe angalau kitu tu ambacho baada ya kusikiliza somo aliona kwamba amebarikiwa. Asante. Mimi ninaweza sema kilichonibariki ni kwamba tufundishe katika vile ndio nasema mji. Katika mji. Asante sana. Sababu katika mji kunakuwa watu wengi sana. Asante sana, Mungu akubariki. Ndio. Na tena tusibague, usiseme nitafundisha hawa na hawa nitawaacha. Na kingine nilichokifurahia humo kilisema kwamba tusiwe na masifa. Tusiseme kwamba sisi ni taifa la Mungu tumechaguliwa, kwani tunakuwa Waadventiste.
nje ya kanisa la Adventista hakuna wengine taifa la Mungu, hapana. Tujue kwamba sisi sote ni taifa la Mungu na tumechaguliwa na Mungu. Asante sana, nakufurahia sana tena sana hivi. Mungu akubariki sana. Nafurahi sana kwa jinsi gani ulishika fundisho. Hivi unasema kwamba wewe kitu ya kwanza ni kwamba tuende hubiri kwenye miji. Hakika ni hiyo ndio tuko tunazungumzia. Ripoti ya Umoja wa Mataifa ilisema kwamba watu wengi karibuni tunaweza sema karibia 55% ya wakaaji wamekaa katika miji mikubwa. Na wanasema ikiendelea hata kwa mwaka wa 2015 zaidi ya 65% watu watakuwa wamekaa kwenye miji. Kwa hivyo, kwa sababu wako wengi huko na wanahitaji wokovu, Yesu alikufa pia kwa ajili yao. Asante kutuonyesha kwamba ni lazima tuwafikie wale watu. Jambo lingine umedokeza kwamba tusijivune, tusiwe na kiburi sawa na kile ambacho Wayahudi walikuwa nacho. Wana Israeli walidhani ya kwamba kwa sababu Yesu amewachagua wao ndio wanastahili kuenda mbinguni. Walisahau ya kwamba Mungu aliwachagua ili kwamba wao wawe mfereji ya kuleta watu wengi, wa kuleta zingine taifa kwa Yesu. Hivi kama Mungu amekuchagua kuwa msabato, sio kwamba amesema ubaki msabato peke yako. Anakutuma, ananituma ili nifanye nini? Niwalete wengi kwa Yesu Kristo. Jambo la mwisho ulisema nini? Tusiwe na ubaguzi, tuoneshe kwamba watu sisi kama tumekubali Yesu na wale wengine pia wana haja ya Yesu, nao pia ni watoto wa Yesu. Mungu akubariki sana. Hivi pia dada Samuel, na wewe pia unakuwa na somo gani? Umebarikiwa na somo la wapi katika juma mzima? Na mimi ambacho kinanibariki katika somo mzima wanatuonyesha ya kwamba sisi wa Adventista tusiwazi ya kwamba Yesu alikuja kwa ajili yetu sisi. Inaomba nasi vile kwa gizi tumepokea Yesu na watu wengine waweze kupokea Yesu, tupeleke utume kwa watu wengine nao pia tuwalete kwa Yesu. Asante. Basi Mungu akubariki pia. Ni lazima tuwaendee watu wengi, wote waje kwa Yesu. Mumetoa kifupi cha somo mzima. Hivi Yesu alikuwa amefika Tiro na Sidoni. Baada ya yeye kujulikana katika Galilaya, Yerusalema, hivi Samaria, katika miji ambayo alikuwa amejulikana pale, ilibidi avuke mpaka afike Tiro na Sidoni. Tulijua watu wa Sidoni walikuwa namna gani, walijulikana namna gani katika historia. Kwa watu wabaya ambao ni vikwazo kwa wana wa Israeli, ambao hakika walikuwa waabudu sanamu. Lakini licha ya yale changamoto zote, licha ya sifa mbaya ambazo watu walijua kwao, Yesu hakukata tamaa. Aliwaita wanafunzi wake wakaenda huko Tiro na Sidoni. Lakini wamefikia mahali ambapo wamekuwa na kisa. Kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa na mtoto, binti yake mgonjwa. Anafika na kwa Yesu anasema, Yesu nisaidie, mtoto wangu mgonjwa. Yesu akamnyamaza kwanza, akawa kimya. Akasema basi hivi nisaidie. Yesu akasema chakula hivi na hivi, mimi nilikuja kwa wana wa Israeli tu ambao walipotea. Huyu akasema basi unisaidie. Yesu akamwambia basi kwa kufuatana na imani mtoto wako aponyeke. Na ilikuwa ni somo nzuri sana kuonyesha wakati aliponyamaza, sio kwamba Yesu alikuwa na kadharau. Kuna watu wengi ambao ni wa dini za Kiafrika, wengine wanaitwa wa Uran na Wavuvamu, wanaosema hivi, mwangalie Biblia iko wazi ya kwamba Yesu alikuja kwa wana wa Israeli tu. Yesu si wetu, Yesu wetu ni mweusi. Maana ya hapo ni nini? Dada wetu atuambia kwamba wakati Yesu alipokuwa kimya, alikuwa nafundisha wanafunzi waliokuwa wanasema, si hivi ndio mnazoea kujibu Wakanani ama watu wasio Wayahudi kama ninyi. Hiyo ndio ilikuwa somo la pale. Lakini wakati alipotenda mjibia, alipoponya mtoto wake, ilikuwa sasa fundisho kuambia sema, tangu sasa wapendwa, muwe mkifanya hivi, msiwe na ubaguzi kwa watu wowote. Hivi haijalishi mtu wa kabila gani, wa rangi gani, haijalishi ni wa mtu wa namna gani, ni lazima tuwafikie. Hizo na haja tuwe na imani, kwa sababu miongoni mwa watu ambao tumeona kwamba si wa Kristo, kule tunaweza kuta imani inayong'aa kuliko hata yetu sisi wa Kristo. Tulisoma katika fundisho ya kwamba mahali ambapo palikuwa hapa sadikiki ya kwamba tunaweza patikana imani, sasa ni pale ndipo tulipata imani. Sasa hivi basi kwenye reflexion avancée nilipenda utusomee kale ka partika ka vendredi. Mpendo unapotufuata tunakuwa kwenye vendredi le 15 décembre kwa reflexion avancée. Paragrafu ya kwanza inayopatikana kwenye kitabu cha Jésus Christ page 25. Jésus Christ page 25. Tumaini la vizazi vyote ukurasa wa 25. Tusomee kwenye fundisho inasema nini? Ndiyo pale. Asante. Kati ya watu wale ambao Wayahudi waliwaona kama
wa mataifa ni watu ambao walikuwa na uelewa mzuri wa unabii wa maandiko kuhusu Masihi kuliko uelewa walikuwa nao walimu wa Israeli. Kuna ambao walitarajia kuja kwake kama mkombozi kutoka dhambini. Unaweza tulia pale. Asante sana, Mungu akubariki. Inasema donc parmi ceux-là, donc parmi ceux que les Juifs considéraient comme de païens, il s'en trouvait qui comprenait mieux que les docteurs d'Israël le prophétie de l'écriture relative au Messie. Sawa sana jinsi amesoma ni kwamba miongoni mwa watu ambao Wayahudi walikuwa wanaona kwamba ni watu wasiofaa, kati yao mlikuwepo watu ambao walikuwa wanaelewa sana maandiko ya kuhusu ujio wa nani? Wa Yesu Kristo. Lakini kwa sababu ya kiburi kia Wayahudi, kwa sababu ya majivuno yao, ya ukabila wao, hawakurahisisha watu wengine kuelewa. Lakini wao walikuwa wanasoma huko. Hivi hata sasa sisi kama Waadventista wa siku ya Sabato tunaamini ya kwamba Yesu karibuni anakuja. Na ndio maana ya jina Advent, tunasubiri ujio wa Yesu mara ya pili. Sasa inataka tuambia ya kwamba hata nje ya kanisa wapo wengi ambao wanasoma, wanajifunza sana Biblia, wanajifunza dalili za kuja kwa Yesu, wanangojelea Yesu Kristo. Sasa inakuwa na kaswali hapa. Ikiwa nje ya kanisa kuna kuwemo wale ambao wamemjua Yesu, tutawahubirije pasipo kuwakwaza? Tutawafikiaje kuambia ukweli pasipo kupigana na wao? Kwa sababu wao pia ni watoto wa Mungu. Asante. Tunaweza wahubiri kwa sauti ya upole, tukiwabembeleza. Tukiwahubiri kwa sauti ya upole, tukiwabembeleza, ndio. Tukiwaonesha upendo pia. Asante. Mungu akubariki sana. Kwenye Ellen G. White, The Advent Review and Sabbath Herald, ya 17 janvier 1893, inasema Dieu a des joyaux dans toutes les églises. OK? Et ce n'est pas à nous de dénoncer abusivement les autres religions dans le monde, mais dans l'humilité et l'amour, nous devons présenter à tous la vérité telle qu'elle est en Jésus. Que les hommes voient la piété et la dévotion, qu'ils voient leur caractère semblable à Christ, et ils seront attirés par la vérité. Ils doivent élever Jésus, le rédempteur du monde. Ils doivent porter la parole de vie, parole de l'Éternel. Inasema kuna nafsi ambazo Yesu anazitaka katika kanisa zote. Hivi kazi yetu ni kutangazia habari njema. Na hasa sana sisi ambao tumejua hiyo kweli, tuishi katika tabia zetu ili kwamba hiyo tabia ipate kuwavuta wengine kwa Yesu Kristo. Hii swali inakuwa kwa dara za mwezi. Unapojua ya kwamba Yesu anakuwa na watu katika makanisa zote. Niulize swali ya kusema kwamba mahali unapokaa, tunapokaa mahali hapa Kiavinyonga, si vile? Watu wanakuwa na haja gani huku Kiavinyonga? Biko na besoin ya nini? Na tunaweza wafikia namna gani? Tunaprofite mwa ile besoin yabo kuwafanyizia utume. Nani kati yenu anaweza kujibia? Unaweza saidia? Okay. Mfano tuko hapa Kiavinyonga. Ndio. Kunakuwa parke. Okay, buga la wanyama linazunguka kamji haka. Kunakuwa na maji. Kunakuwa pia bahari ama Lac Edouard pembeni. Kusema ni kamgine ambao kanakuwa Enclave. Donc pembeni kunakuwa buga la wanyama, Parc National de Virunga, na hapo pembeni kunakuwa Lac Edouard. Ni kamgine ambao kanakuwa pale, ndio. Sasa hapo ni vigumu kupata mashamba, kupata chakula. Lakini upendo wa Mungu tunakula na tunashiba. Japokuwa tunakuwa kwenye buga la wanyama, tena pembeni kunakuwa bahari. Lakini upendo wa Mungu anatupa chakula, tena kinakuwa kwa bei rahisi sana. Ninaweza kuwaonesha watu wa Kiavinyonga, ninaweza kuwahubiri kwa namna hiyo, kuwaonesha jinsi tunakuwa na Mungu wa upendo anayetupa chakula. Hata kama hatulime, hatuna mashamba, lakini tunakula, tena chakula inakuwa kwa bei rahisi. Asante. Nikusema licha ya changamoto ambazo zinapatikana katika mji mahali tunapokaa katika kijiji hiki, licha ya buga la wanyama, mahali ambapo hatuwezi kulima kwa sababu ni buga la wanyama, bahari inakuwa pembeni ambayo inaleta hata samaki zisizo safi nyingi kuliko zilizo safi. Anasema kwamba anaweza kuwahubiri kuonyesha kwamba licha ya changamoto zile zote, lakini Mungu ni mwenye upendo. Angalike na tubariki. Watu hawajakufa na njaa, anatushughulikia. Mungu akubariki. Kwenye Luka 18 mstari wa 8,
Nasema Yesu atakapokuja, je, atakuta imani ulimwenguni? Yesu ana haja ya kuona imani inayong'aa katikati ya giza. Wakati watu wote wameenda kwenye mstari usiofaa, Yesu anapenda sisi tuonekane kuwa tungaliki na imani na itakayotusaidia kung'aa. Maana yake ni tutaweza ishi ujumbe huo namna gani? Wakati Yesu anaposema, je, nitakuta imani katika dunia nitakapokuja? Maana ya hiyo somo ni nini? Ni kusema Yesu ana haja ya kuona watu ambao wana imani licha ya changamoto, licha ya nini, watu watakaoendelea kumtegemea na kumtetea. Wakati watu wanafanya kampeni kwa ajili ya watu wengine, wakati watu wanatetea watu wengine, sisi tushimame kumtetea nani? Yesu Kristo. Wakati watu wanaweza kuhubiri kwenye mitandao ya kijamii wakileta mafundisho ya uongo, ama wakileta filamu za watu wazinzi, watu wabaya, sisi tushimame kwa ajili ya kufanya nini? Kumtetea Yesu. Kwa ajili ya kumtetea Yesu mahali pote tulipo. Hivi nawashukuru kwa uchambuzi mzuri. Mungu awabariki hakika. Kifupi cha somo hili, tuende kuhubiri katika miji na tusiwe na ubaguzi wowote, tusiwe na ukabila wowote. Tuwafikie watu wote kwa sababu Yesu anawapenda watu wote. Nani atatuweka mikononi mwa Mungu ili kwamba tupatie nguvu ya kuhubiri watu wote bila ubaguzi wowote? Mtu anapojiandaa, nisome tu changamoto ya juma hii jeudi. Ouvrez votre cœur dans la prière pour recevoir une plus grande portion de foi avec laquelle partager votre amour pour ceux qui sont proches et loin. Omba Mungu afungue roho yako ili kwamba uwe na upendo utakaokusaidia kufikia watu wengi. 2. Comment avez-vous appris à connaître Jésus et le précieux message des 3 anges? Énumérez 3 bénédictions spirituelles que vous avez reçues de Jésus dans votre vie personnelle et préparez-vous à parler de ces concepts à votre classe wakati ya katika école du sabbat samedi inayokuja, ama unaweza kuandika kwenye comment. Mfikirie kwa yale. Naweza tuombea. Tuombe. Tunashukuru Mwenyezi Mungu neketi mahali pa juu mbinguni. Asante kwani tumejifunza neno lako, ulibariki na utakasi. Na tunaomba tushukishe Roho Mtakatifu wako aje afunie mioyo yetu. Tutoshe kiburi na ubaguzi, tuweze kufundisha katika miji mbalimbali katika mavili. Tunaomba machache kupitia jina la mkombozi wetu Yesu Kristo. Amen.